Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 30 hta na rai nga ai. Madu Yesu gaw dai num hpe, Madu kasha ni shawng hkru kat mu ga, kaning rai nme law, kasha ni a sha hpa la nna gwi ni hpe jaw kau na gaw n sawt ai, ngu wu ai. Dai num jan mung htan let, Madu e, sha ku npu na gwi ni pyi, ma ni a shat ngam adaw ahkyep ni hpe hta sha lu ma ai, ngu wu ai. Shaloi Yesu dai num hpe, Nang ndai zawn nga ai majaw, wa nu, nat gaw na a shayi sha kaw na pru mat wa sai, ngu bai tsun wu ai. Dai num nta de du wa yang, kasha gaw yup ku ntsa e kaleng taw nga ai hte, nat mung shi kaw na pru mat sai hpe mu wu ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, nat kap ai num kasha ma a kanu a kamsham ai myit hpe na la lu ai re. Kanu a makam masham kaba ai lam mu lu nga ai. Myu n bung ai, shinggyim uhpung uhpawng kawn pat shingdang da ai lam ni nga ai rai tim, kasha a matu n hkrit n kaya ai sha hpyi jahtau ai a majaw, kasha mai tsai ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Ndai kanu zawn anhte a prat hta mung byin chye ai ga ai. Ndai kanu, dai zawn re ai pat shingdang ai lam ni yawng hpe tawt lai ngut ai hpang, Yesu hte ni htep let, shi a kasha mai tsai wa ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Anhte kyu hpyi ai ten hta, anhte a myit hpe pat shingdang ya ai lam amyu myu anhte hkrum sha chye ga ai. Dai lam ni hpe tawt lai lu hkra shakut let, Madu Yesu hte ni htep hkra shakut let, tinang hta ra nga ai chyeju hpe hpyi chye na ahkyak nga ai.